Nyob zoo tsoom phooj ywg, ntev ntev lawm, tau peb plaub hlis no tsis tau loo clip li lawm. Hnub no ces peb muaj sij hawm rov qab tuaj mus laij na, tuaj mus yos hav zoov tua nas tua noog ua si. Ces peb tseg tuaj txog ntawm no ces peb noj su ntawm no tas ces peb yuav mus taw qhov no mus paj mas li ib tav su thiab thiaj txog chaw qhov peb yuav mus laij na. Txoj kev no lawv khawb tshiab tau, lawv khawb tuaj txog qhov no yog khawb tom ntug, puag tom Hmoob tej ntug liaj tuaj txog qhov no yog ob xyoos xyoo no na khawb tuaj txog qhov no. Caij tsheb paj mas li ib xuab moos ntau mam li tuaj txog qhov no na, caij tsheb tom zos tuaj ib xuab moos ham ob xuab moos no yom, ces caij tuaj txog no ces lawv khawb kev txog no lawm xwb. Lawv tseem yuav khawb ntxiv no mus puag pem ub na, tiam sis lawv khawb tuaj txog no ces peb muab peb cov tsheb cia ntawm no. Ces peb noj su ntawm no tas ces peb mam li mus ko taw mus paj mas li 4 moos 5 moos thiab mas thiaj txog qhov chaw peb yuav mus laij na. Peb sawv daws sib cog qab saib mus, seb peb yuav mus laij seb tua tau dab tsi kuv mam li rov qab thaij rau peb tau saib ua ke yom. Peb tuaj txog chaw ntawm qhov peb npaj yuav tuaj tua nas tua noog ntawm no na. Tuaj txog ntawm no yog 3 moos tawm yuav txog 4 moos. Peb tuaj txog ntawm no pom ib co txiv xyoob txi ntau ntau ntawm no na. Tuaj txog nram qaib qus qua ntoo ntws ces hnub no peb pw ib hmo ntawm no, zov seb qaib qus noj txiv xyoob li cas, seb tua li cas peb mam li saib ua ke thiab peb sawv daws npaj mus zov txiv xyoob zom zaws na. Peb npaj saib ib pliag seb puas pom qaib qus cas mam thaij tau saib. Tam sim no tuaj txog pem hav zoov pem no na. Txiv xyoob txi ntau kawg na xyoo no. Puag ta tuaj txog nrad dib qaib qus, qaib qus tuaj ceev dhau tsis tau tua qaib qus pom. Qaib qus khiav los pem no ces maj mam los txog pem no na. Pom ib tug nas noj txiv xyoob los no tua poob nram no, pom xyoob nram no. Peb mus khaws ua ke na. Peb tuaj txog nram chaw no yog thaum 3 moos ntau yuav txog 4 moos ntawd, ces tuaj txog pem no tuaj nyas nyas, tua qaib qus noj txiv xyoob na, dib tsis tuaj ces tuaj pom los ces tuaj dhia los pem no ces maj mam nyas los pem no. Pom tus nas pem no tua poob tom no peb mus khaws na. Poob kiag tom qhov ntoo tom no. Xyoo no ntawm peb khej no txiv xyoob txi ntau na. Xub tas los niag kwv lawv tuaj lawv tuaj laib qaib qus yog 30 tawm tus diam na. No nas nyob hauv no peb khaws, nas nyob hauv no na. Nas twm na. Tau ib tug na. Tej ntawm hauv siab no tshaj plaws ntawm no nyuv tawm tag. Cia tos saib ib pliag seb nyas pom qaib qus pw li cas na. Tsam no twb yuav txog 5 moos, ib pliag seb puas hnov qaib qus tsauj nyas qaib qus pw. Yog nyas laib mam li tuaj mam li thaij nej saib ua ke na. Hmo no peb tuaj laij peb nyas laib ib co yij pw ntawd no peb tsom pom no na. Nyob kiag ntawm lub yeem teeb dawb no na. No. Peb tuaj nyas yij pw ces nyas pom ib pab pw ntawm no, ces mam tua peb saib na. Xa xa lawm na, tua kiag mas xa xa lawm na. Ntawm lub yeem teeb ntawd no. Ua yog puag nram kwj ha lauj. Hmo no peb tua li ob tug xwb yom. Peb tug yom, ib tug qaib qus yom. Tus mab noj txiv toov laj peb tua laib na. Tua laib ib tug yij, ib tug mab, ib tug qaib qus. Nas coob kawg thiab tiam sis mas tsis tshuav neb tua. Mab noj txiv toov laj tus no. Nag hmo tsaus ntuj peb tsom laib ib niag mab thiab ib niag qaib qus thiab ib tug nas. Tag kis no ces sawv mus yos ces tua laib ob tug huam no. Tshuav ib tug tsis tau los, ib pliag nws los thiab nws nqa laib dab tsi los thiab na. Lub caij no tib neeg tuaj laij dhau, tsis tshua muaj nas noog, nas noog qus li qus xwb, nas txi txiv xoob ntau ntau los tuaj muab qaib qus tua tas li thiab. Peb tuaj qab ces peb tsis tshua laib tua, peb tuaj puag pem dej me no. Thiab tau ib co qha saum tsuav saum no. Ces saum peb qha qhuav tas lawm. Saum no yog ob tug qaib qus, ib tug mab thiab ob tug nas. Ces kom peb mus laij ib ob hmo ntxiv saib puas pom tsiaj loj puas laib tua na. Tam sim no peb mus yos ces tsis laib dab tsi li. Nws kwv nqa laib ib tug nas txheeb, ib tug yij, ib tug nquab ntsuab xwb. Tsis muaj nas ces lam tua tej no. Nas qus dhau lawm. Tau ib tug yij daj. Peb tuaj ua qab lawv cov tuaj ua ntej tuaj muab tua tas. Tuaj ob peb pab lawm peb tuaj ua qab lawv muab tua tas. Hnub no peb tseem mus yos saib tua puas laib na. Tua ib tug nraj hmo no, hmo no mus yos yos nas noj txiv xyoob na. Nraj los noj txiv xyoob tua laib ib tug los peb tug, ob tug poj ib tug lau. Tua laib ib tug lau na. Tshuav ob leeg tsis tau los, ib pliag ob niag los seb ob niag tua puas laib dab tsi na. Xub no peb tuaj tib neeg tuaj heev dhau. Tsiaj qus qus xwb tua tsis laib li, pom coob tiam sis mas qus dhau tsis laib tua. Neeg tuaj heev dhau tsiaj qus heev. Ib pliag tos ib pliag seb ob niag los ob niag tua puas laib nas, tsis tua laib noog dab tsi los na. Ob niag los ob niag tua laib ib niag maum kawv no tus no. Tus no hu tias maum kawv no. Khwv nas ncuav tiam sis loj loj tus no. Maum kawv no ho, tus yij tua ib tug kauv los los ntshav xwb caum tsis laib. Hmo no peb tau ob tug no xwb. Ho kuv tua mab tsis laib thiab. Tus yij tua kauv tsis laib thiab. Los tua laib npaum no hmo no. Tsiaj qus dhau ces peb tua laib no. Cia kom tag kis sawv ntxov peb rov qab mus yos dua seb tua puas laib cas ntxiv thaij rau peb tau saib na. Tam sim no tuaj zov mab noj txiv toov laj, tua ib tug mab poob na, nyob tom qhov no tua saum no na. Tua no cov txiv toov laj saum no na. No cov txiv toov laj saum no. No saum no tua poob nkag nkag nram no peb mus khaws na. Saum no tua tau kiag ib tug mab no. Haj tseem ntsib. Rov qab kiag tus mab no na. Zov noj txiv toov laj. Txiv toov laj tuaj tua na. Ces peb thaij no xwb es muab khaws ntim ib pliag zov ib pliag seb puas rov qab tuaj dua na. Txiv toov laj noj ntau kawg, noj poob ntau lub kawg. Muab khaws cia es rov qab zov dua ib pliag yog laib tua mas rov qab thaij nej saib dua na. Hmo no peb tua laib ntau kawg li hmo no. Tua tau ib tug mab txho, ib tug mab tsw ha, ib tug poj nraj, yij, nas, ib tug ho huam thiab. Tus mab no ob niag tua laib, hmo no laib ob tug mab nkaus hmo no. Hmo no yog laib ntau tshaj txhua hmo, peb pw laib peb hmo hmo no, hmo no hmo laib ntau dua na. Neb tua kauv tsis tau thiab. Es nws tig ua ntshai los yog nws tig ntsia ntsoov yus? Tig ua ntshai tsis pom plab. Tag kis puas lam mus nrhiav. Tsis raug yom. Tag kis no sawv ntxov tuaj zov nas noj txiv xyoob tua ib tug nas poob tom no na, tua nas txheeb na. Tua ib tug nas txheeb poob tom no peb mus khaws. Txiv xyoob ntau kawg, tiam sis tib neeg tuaj tua ob peb pab es nas qus qus, Nas tuaj deb deb xwb tsis tshua tau tua. Nas quaj ntsuag qees xwb tiam sis neeg tuaj dhau heev dhau es nas qus, nas twm ntshai tas nas twm tsis tuaj, nas tshuav nas txheeb thiab nas liab qab xwb. Tua ib tug nas txheeb poob ntawm no los peb mus khaws. Tuaj kiag saum yaj cav no. Nyob ntawm no, no. Rab phom no yog phom ntsia, phom kav tsho pob zeb. Tua qe mij npawg xya tua nas ces ntsoog tas no. Ces qhov peb rov qab zov seb pliag puas pom nas cas na. Pom tas tua ib tug nas txheeb noj txiv xyoob txhov tas zov zov ces pom ib tug nyaj na, pom ib tug nyaj los noj txiv puag saum ntsis ntoo puag saum no. Kuv nyob puag tom qhov xyoob kaj zog tom no tua na. Tua deb pab mas 35 mev no ntag na. Tua ces poob nthav los nram no lawm, coj peb mus khaws na. Nyaj loj tas tas na. Nuj nkaus cov mab peb mus saib no, dub nciab no. Nyaj na. Loj tas na. Maum nyaj no. Tus txiv, tus no tus txiv na, nyaj na. Tej qhov tsua na, tej qhov tsua no loj tas tas. Xyov nws los noj tsi sov na. Tua deb kawg. Dhau kiag na. Loj kawg. Paj mas plaub lus los peb lus tawm ntag na. Cia kom peb zov ntxiv ib pliag seb puas pom dab tsi los mas tua tau mas thaij nej saib dua na. Tus nas txheeb tod tas ces los zov zov ces ib tug nas twm tuaj puag saum ntsis ntoo no tua poob nram no. Peb mus khaws na, los tsis tsuag nram no xwb, mus yos seb tuag qhov twg thiab raug mob los tsis mob puas khiav na. Yog nrhiav tsis pom no ces ntshe raug tsis sab khiav na. Nyob puag tod tua tuaj ces ntov kib kuag puag nram no xwb. Peb mus yos na, poob nram khej nram no na, poob nram no na, ntov tsis tsuag nram no. Saib seb, saib nrhiav puas pom na. Tsis tsuag nram no xwb. Tsis pom li. Yos ib pliag pom mas thaij dua nej saib, nej mas thaij tua rau. Nrhiav nrad tsis pom, yog los nrhiav pem no na, poob pem no na, poob ntawm pos xyoob pem no. Xav ntshe poob puag nram no tsis yog, nyob hauv no. Nyob kiag hauv no, xav ntshe poob puag nram no tsis yog. Txhuam kiag pob ntseg, txhuam pob ntseg xwb poob nthav. Loj kawg na. Tua tus maum kawv, tua tus nas txheeb tas ces los tua tus maum kawv tas ces zov zov ces tua tus nas twm no, tua ib tug nas twm no na. Cia kom peb zov ib pliag puas pom tuaj li cas mas rov qab thaij peb tau saib na. Tag kis no sawv ntxov mus yos tua lawm ib tug nraj no na. Ib tug nraj. Tua lawm ib co thiab tsis muaj tseem ua ntej lawm. Ho tus nas thiab tus nas txheeb thiab tus maum kawv no yog kuv tua lawm pem tsob txiv xyoob pem na. Xub no peb tuaj peb tua ib nraj ntau kawg na. Plaub tug, plaub tug nraj, ho maum kawg laib peb tug nkaus. Ib tsoom phooj ywg na, puag ta tag kis no peb mus tuaj tua sawv ntxov tas mus noj su tas ces tuaj txog ces tua li niag nraj ntawm no na, niag nti ntawm no na, tuaj puag pem tiam sis txais raug kav ceg, muab caum caum los txog no kuv dhia los txais kev no es los nyob no na, ib khub na tiam sis mas tsis pom tus lau no, tus lau dawb paug xwb. Kuv tus no nti vij voog ces kuv dhia los ces tus lau ya na, tus lau dawb paug ya na. Tuaj nyob pem no kiag peb mus khaws. Tab tom nti no, nraj na, poj nraj. Tau kiag tus poj nraj na. Teb nphab no ntsoog tas, txais xwb raug no xwb ntsoog tas. Nrov vij voog nqis hav xwb ces, nrov vij voog nqis hav pem los ces kuv dhia los ces niag lau ya na. Kuv nyob puag pem no pom tiam sis kuv tsis loo na, kuv tos tuag kuv los khaws. Tau kiag tus poj nraj no, peb yuav ib pliag ntxiv seb puas pom dab tsi tau tua mam li thaij rau nej saib na. Pem no peb pom qaib qus no, qaib qus los puag qe muab qe thiab, tuaj tua hmo ntuj na. Lub zes qaib qus no, lub zes no, saib qe puas tawg, yog qe tsis tawg nqa mus rau pab qaib puag no. Laib kiag tus poj qaib qus nteg qe, tab tom puag qe hauv no. Laib kiag puag qe hauv no, loj tas tas poj qaib qus daj. Saib os, nab los, plag txoob. Tau kiag poj qaib qus tau cov qe, tau xya lub qe. Coj rau poj qaib puag, seb puas daug na. Khaws qe mus rau qaib puag. Peb tua laij ces peb los txog tsev, peb los txog nram qhov dej loj zog no peb tua ntses na. Tab tom tua pem rho xev tua, tua laib ob tug plaub tug loj tsawv no. Daj tav, cov no ntses daj tav. Tav daj rhuv no ces lawv tias daj tav. Laib peb tug daj tav no.